dogma. Oh, sinna musca bossy. Sífra ceir tar siú agus í táhachtí na sin gháin you blíí tar cool fáilte rás. Gur mína maid. Tá mas tag a hagin cláir dearna an srá popadúachta bh mé ansód as go dtí seo caiimméra, mar sin de ceir tá fáice na Johnny Ogan inniu. Inniu tá muid a go fólam cechaí propanna úsáid agus muid a popadúireacht as chamála sin bé muid duna tospantas bega go deire chumá. Tá ceist bhhaine agus ard cén fá bhfuil muid gléasta mar seo. Ó, well tá muid an éadí dubha mar gur muid réiteach le tospantas is ní muid a ggéir go bhecin loch féach na muid ggéir go le bhálach. Téigim, so ceir tá agad mar sin. Well, in chéadú tá muid go le úsáid ná cupán, ní leon lábh ag na puppet seo mar sin caimuid ar lábh héin úsáid, catú duna 15 go do bhálach agus tá muid go ó, mar seo. Ooh, tap tart early in you. Agus chamála sin is féidir slap íoscach úsáid, tin 15 go tú 16 ceart go do lábh bhálach, caiisiire. Tá bhfuil a cítam! Agus tá leabhar am chamáin seo, tá sé seo tharbh úsáideach mar is le do lábh héanach ar bhálach íseal mar sin agus an leabhar léamh mar seo. Éintach. When the gapan go datní an leithreacht na míhol óg ach is even leis péil so ceapan go méid sé géirí a bheith ina Irish sports with make of agam san seo. Ai leat. Agus sin é úne ó Parca Croci Sun Sport TJ Cahar slán go fáil. An wá! Ní sé go dána. So mar sin dé. Tá gachra dain? Tá tarmhán? Tá sé ná meang tospantas a chuir le chéile ach tá rudán eile tastal? Hat a dubh. Nis, bhfuil muid ré? Tá muid ré. Sísling! Láháin bhí cailí nóg dar bhenim sífra ag sé síos go ciún ag léamh a leabhar. Ach, a sin, thula sí tar na cíns aisteach. Doodle-loop, Jeevelon Pal, doodle-loop, Jeevelon Pal. Oh, hey, Shifa, what's your shock to Mocklam agus Pella in emerge? A bhí alóta me ceir mo leabhar léamh seo go ciún. Ach, Shifa, tá sé galant a Jeeva mui. Oh, ceir go leor mar sin. Nis, túr go man líróid. Tá plán amsa. Se siar. Oh! Nis, té agus fá! Míseach! Daimre sé, tá sé imi! Síbnas faoiere. Doodle-loop, hey, Shifa, tá mi rás! Yay! Rinne mu da! Bhí sin éintach ar fad. Tá má seo fóscramí ormsa is comma. Ceapan go bhfuil rob beag níos mó cleach tú dí? Beidir bheag an íon bheag gaile ach le cleachta beitú ítach. Tá me cinnta go. Fá mé ansalt as mion ar fad a chairde agus mat chail sibse mac ar éon rud tá siad ar fad le fáil le feicil amar bíatse ar fod an tón ar cúlacahar.com. Fagi mé an focail Jennic Latsa gháinil éon cóirle feige agad dúin. Cinnta tá. Cá sib duna cinnta gúilt be cleachta sa málinn tamar fad a gúsáid an áir dó go gúnaí a cleachta glórtha difriúla, i duna puipéad difriúla, a bheith crothaíoch agus rudí renú a phríal amach an tamar fad. Spéisi bíntach. Tá me cinnta go. Báinne blíos slán úmsa agus slán úmsa fáiste.